Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya hari ini? Baik. Baik? Ya. Alhamdulillah. Jadi kalau kita dalam keadaan baik, sehat, maka apa yang harus kita lakukan? Kita harus bersyukur. Harus bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan nikmatnya kita bisa berkumpul di tempat ini, di sekolah ini untuk melakukan proses belajar mengajar. Jadi alhamdulillah. Kemudian tak lupa pula kita kirimkan salawat dan taslim kepada junjungan Nabi Muhammad SAW yang telah membawa kita dari alam kebodohan menuju alam kecerdasan atau kepintaran. Ya? Ya. Oke. Bagaimana hari ini? Semuanya hadir? Hadir. Ada yang tidak hadir? Hadir. Siapa yang tidak hadir? Banyak. Siapa-siapa yang tidak hadir? Andi hadir? Oh. Yang lainnya hadir ya? Hadir. Jadi selanjutnya pada hari ini saya akan membawakan mata pelajaran KKA. Tahu itu KKA? Enggak. Jadi KKA itu adalah jadi Kurang. hari ini kita akan belajar tentang coding dan kecerdasan artifisial. Ada yang tahu apa itu coding? Apa itu kecerdasan artifisial? Enggak. Ya, tidak ada. Oke. Dan memang coding itu baru ya. Ada pada tahun pelajaran ini, ada namanya pelajaran KKA atau coding kecerdasan artifisial. Seperti apa itu? KKA itu memudahkan kita dalam menyelesaikan sebuah masalah secara cepat. Oke? Iya. Itu tentang KKA. Di mana banyak yang kita gunakan selain Google. Jadi yang pertama ada namanya ChatGPT, ada namanya Gemini. Kemudian kalau mau kita buat PPT, ada cara singkatnya yang mempermudah kita. Jadi mempermudah kita dalam menyelesaikan sebuah permasalahan. Namanya Gamma. Iya. Gamma itu semacam sebuah aplikasi AI yang digunakan. Ya. Iya. Termasuk. Jadi aplikasi yang kita gunakan yang memudahkan kita itu namanya kecerdasan artifisial atau AI ya. Ya, ada namanya Canva juga. Ada Canva AI. Ya. Seperti itu. Oke? Paham? Kemudian tujuan pembelajaran pada hari ini adalah yang pertama menjelaskan konsep berpikir. Yang pertama menjelaskan konsep berpikir komputasional. Kemudian yang kedua, mengidentifikasi dan menerapkan empat pilar berpikir. Yang mana itu ada namanya dekomputasional, pengenalan pola. Jadi sebenarnya kita menggunakan LCD ya, tapi LCD-nya lagi tidak bersahabat pada hari ini. Jadi mohon maaf anak-anakku sekalian, kita belajar seperti ini dulu. Oke. Abstraksi dan algoritma. Oke, jadi ini tujuannya. Saya mau tanya gitu loh, sebelum kita lanjut, adakah yang punya sebuah masalah
misalnya itu ekonomi ya. Iya. Ada yang lain? Yang lain. Ini masalah ekonomi. Masalah belajar ada? Masalah belajar ada? Iya. Sama dengan sebuah permasalahan yang disampaikan temannya, Iqbal, permasalahan ekonomi, pasti ada jalannya. Iya. Pasti ada jalannya bagaimana supaya kehidupan ekonomi kita lebih baik dari sekarang. Jadi yang pertama ada apa? Yang pertama kan masalahnya itu ekonominya kurang. Jadi yang pertama apa yang harus kita lakukan? Dik? Ya? Mencari uang, ya. Jadi yang pertama itu kita ubah dari yang terbesar ke yang terkecil, poin-poin terkecil dari ekonomi itu. Berarti mencari lapangan kerja. Iya. Iya, seperti itu. Itu mencari lapangan kerja. Cuma bisa juga dalam pembelajaran misalnya. Kita kesusahan dalam menyelesaikan sebuah masalah tugas dari seorang guru. Iya, Bu. Ya, misalnya membuat gambar misalnya, membuat gambar yang nyata. Kita bisa, misalnya dia seperti nyata dalam artian tiga dimensi. Jadi kita bisa gunakan kecerdasan artifisial AI dalam menyelesaikan masalah itu. Kita bisa gunakan ChatGPT, Gemini, kita bisa gunakan itu. Kita tolong bisa dia AI. Ya? Tidak. Iya, gratis, free. Pakai data. Iya. Ya, seperti itu. Jadi intinya di sini kecerdasan artifisial kita mampu menggunakan AI itu. Jadi AI itu bisa berfungsi dengan baik ketika penggunanya bisa memberikan petunjuk yang benar atau prompt yang benar. Ada banyak prompt ya? Ada yang prompt yang benar, prompt. Jadi misalnya buatkan saya gambar kentang atau gambar orang makan keripik kentang. Harus benar promptnya supaya muncul gambarnya di situ adalah orang yang makan betul-betul kentang, keripik kentang. Seperti itu. Jadi berpikir, menjelaskan konsep berpikir komputasional tujuannya. Perhatikan dulu. Tujuan kita pada hari ini adalah konsep berpikir komputasional itu artinya bukan kita yang berpikir seperti mesin atau komputer, tapi bagaimana kita bisa menggunakan komputer atau mesin itu untuk menyelesaikan sebuah masalah. Paham? Bisa gunakan laptopnya masing-masing. Yang ada laptopnya bisa digunakan. Seperti apa? Ya, seperti apa? Itu berpikir komputasional. Jadi kita bisa menggunakan komputer itu bukan kita yang berpikir seperti komputer ya. Lanjut, berpikir komputasional sudah. Kemudian mengidentifikasi dan menerapkan 4 pilar berpikir. Jadi berpikir komputasional itu ada 4 pilar. Jadi yang pertama ada dekomposisi, kemudian ada pengenalan pola, ada abstraksi dan algoritma. Di sini ada 4 pilar. Yang mana itu dekomposisi? Dekomposisi itu adalah memecah masalah. Ya, memecahkan masalah kompleks menjadi sub masalah yang lebih kecil. Jadi masalahnya kan masalahnya adalah ekonominya. Sedangkan yang lebih kecilnya itu adalah mencari
pekerjaan. Kemudian selanjutnya ada pengenalan pola. Pengenalan pola itu adalah mencari kesamaan dan tren dalam data untuk membantu memecahkan masalah yang kompleks. Jadi kita mencari kesamaan apa yang bisa kita lakukan dalam menciptakan lapangan kerja itu, atau mencari lapangan kerja. Bisa? Kemudian ada abstraksi, berfokus pada informasi yang relevan, detail dan tak perlu mengabaikan yang tak perlu. Contohnya seperti apa? Ya. Misalnya kita mencari lapangan kerja, apa yang tidak perlu kita lakukan? Iya. Mencari pekerjaan sama dengan mencari lapangan kerja ya. Jadi yang tidak perlu kita lakukan itu misalnya membuat pekerjaan yang tidak ada gunanya ya, sia-sia. Lanjut, algoritma itu langkah-langkahnya seperti apa? Jadi algoritma itu langkah-langkah yang kita lakukan dalam menyelesaikan sebuah masalah kita. Langkah apa yang kita lakukan untuk menyelesaikan masalah kita ekonomi? Misalnya yang pertama, membuat lamaran kerja. Selanjutnya memberikan CV kita ke tempat kerja, kemudian menunggu segalanya misalnya. Contohnya itu. Oke, lanjut. Itu tujuan yang harus kita capai pada hari ini. Jadi algoritma itu langkah-langkahnya. Kemudian ada elemen-elemen pembelajaran coding dan kecerdasan artifisial yang harus kita ketahui. Yang pertama adalah berpikir komputasional. Halo. Paham apa yang disampaikan? Jadi yang pertama kita sudah sampaikan seperti apa itu komputasional. Kemudian empat pilarnya. Kemudian contohnya, sebentar kita akan menyelesaikan sebuah permasalahan dan kita sendiri yang menyelesaikannya sehari-hari. Misalnya contohnya, bagaimana prosedur atau algoritma dalam memasak mie instan sampai selesai. Kan ada langkah-langkahnya itu. Yang pertama, ya semua kan berbeda-beda cara memasak, menyediakan mie instan. Ya seperti apa cara? Mulai dari apa dulu? Air wadah. Ya, kemudian Air. ya, lanjut. Mie. Tiriskan. Ya, seperti itu. Beca. Nih. Dilebok. Ya. Tidak. Oke, lanjut, literasi digital. Jadi yang pertama berpikir komputasional, kemudian literasi digital. Apa itu literasi digital? Ada yang tahu? Ada yang tahu? Literasi digital. Literasi sama dengan membaca, ya, literasi, membaca, bisa juga mengamalkan ya. Kalau literasi bukan hanya pada saja dan mengamalkan apa yang kita telah baca. Selanjutnya algoritma pemrograman.
Algoritma itu dalam bahasa pemrograman itu ada langkah-langkahnya ya, algoritma langkah. Misalnya membuat sebuah aplikasi rapor. Itu yang kita gunakan adalah pemrograman. Membuat rapor digital, membuat absensi digital, membuat jurnal guru yang secara digital, itu adalah apa? Bahasa algoritma pemrograman. Sudah? Lanjut. Analisis data. Analisis data juga bisa kita gunakan melalui AI. Literasi dan etika. Pemanfaatan dan pengembangan kecerdasan artifisial. Selanjutnya, sekarang coba saya akan bagi menjadi 3 kelompok ya. Jadi masing-masing ada yang 3 orang, ada yang 2 orang. Ini saya bagi LKPD-nya dulu. Kita putar saja ini, terus ini di sini 1 kelompok ya, ini 1 juga. Sini kita. Iya. Ini sini kelompok 1, kelompok 2, kelompok 3. Tulis nama kelompoknya. Jadi judulnya ini LKPD-nya adalah memecahkan masalah dengan berpikir komputasional, merencanakan dan mempersiapkan acara perpisahan sekolah yang sukses dengan budget terbatas. Ya, ya. Perhatikan instruksinya. Diskusikan dengan kelompokmu dan pecahkan masalah di atas menjadi 4 pilar. 4 pilar berpikir komputasional. Yang pertama, ada komposisi, pecah masalahnya. Misalnya, kita kan mau membuat acara perpisahan. Pasti dalamnya itu ada yang perlu kita persiapkan. Apa itu yang perlu dipersiapkan? Uang. Ada ya? Dana, apa lagi? Sama, dana. Apa lagi? Ya, silakan diskusikan sama temannya, teman kelompoknya. Seperti apa? Silakan. Ya. Ada masalah? Ya, kan ada namanya acara perpisahan tuh. Ya, kalau acara perpisahan kan mengundang banyak orang. Kira-kira apa yang dipersiapkan?
itu jawaban. Jadi sebentar kita prestasikan ya. Hasil bagaimana Bu? Dijelaskan di atas. Dijelaskan. Ya, apa hasilnya? Yang sudah selesai bisa presentasi di atas. Bisa dibacakan hasilnya seperti apa. Langkah-langkah dalam ini kan ada nih apa yang mau dilakukan di sini? Kemudian ketiga, fokus pada yang penting. Apa yang paling penting? Tulisan tidak membahas paling penting yang menjadi fokus utama acara di sini. Yang kelima ini, yang mana yang paling penting? Iya, yang mana yang paling penting di sini? Di sini dah. Iya, dari sini dah. Berarti ini. Kemudian langkahnya apa yang pertama kita lakukan? Sudah nomor 3 ya? Iya. Kalau di sini? Ya, jadi di sini yang paling penting ya di sini. Yang paling penting dari kelima ini. Kelompok 3 sudah hampir selesai ya. Kelompok 3. Habis ini kita presentasi di atas. Ya sama juga kalau kita mau ya, langkah-langkahnya seperti apa langkah-langkahnya. Kalau dimulai mau dimulai acara seperti apa langkah-langkahnya. Dari temanya dulu, misalnya temanya apa, dan apa yang dilakukan. Kita algoritma susunan langkah-langkahnya dalam mempersiapkan acara perpisahan sekolah. Juga orang mulai bisa. Kalau kelompok 3 sudah selesai silakan ke depan. Presentasi sudah juga? Sudah. Oke, berikan nomor satu buat kelompok 3. Oke, yang lain bisa kelompok lain bisa perhatikan di atas. Kalau ada yang tidak berkenan menurut anak-anak sekalian dan kelompok 1 dan 2 bisa ditanggapi atau diajukan pertanyaan. Ya? Paham? Kami dari kelompok 3 akan mempresentasikan hasil kerja kami bertiga. Misalnya, Judulnya Pak. Dengan judul di posisi baca masalahnya. Sudah. apa judulnya? Ini. Judul LKKPD memecahkan masalah dengan berpikir. A. Tema koma, warna koma dan gaya acara. Apa ini jawaban? Hei. Apa ini jawaban? A. Apa ini jawaban?
Tahu ada lagi ya. Deh, yang buat apa? Ada tulisan di mana nih? Misalnya ada tulisan di mana? Dengan negara relasi konsumsi Sebentar jangan kertas ya. Dibuang. Sudah nak? Oke. Sudah. Acara di Kenua koma, dekorasi koma, konsumsi koma, hiburan koma, dokumentasi dan souvenir. Membuat jadwal persiapan koma, pelaksanaan koma, dan evaluasi acara. Banyak tugas persiapan acara perpisahan yang memerlukan perencanaan, penyelenggaraan dan pencarian vendor. Misalnya mencari vendor untuk dekorasi, konsumsi, dan hiburan memiliki kesamaan proses pencarian referensi, membandingkan harga dan negosiasi. Nomor 3. Berdasarkan jadwal untuk dilakukan gladi bersih dapat melaksanakan acara sebulan evaluasi acara sebelum selesai. Oke, aplausnya dulu. Ya, dari kelompok 3 sudah mempresentasikan hasil diskusinya dengan menyelesaikan sebuah masalah melalui 4 pilar. 4 pilar utama, yang pertama itu dekomposisi, kemudian pengenalan pula, alternasi dan algoritma. Sudah sangat luar biasa. Ya Bu. Selanjutnya kelompok 1 Anda sudah. atau kelompok 2. Ya. Ya, silakan. Tidak usah malu-malu sama temannya. Ya, anggap saja semua saudara. Kalau ada kesalahan, kita belajar dari kesalahan. Jadi, tidak usah takut salah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam wabarakatuh. Kami satu ingin menyaksikan hasil kerja kami. Ya, silakan. Satu, dekomposisi pecah masalahnya. Uraikan masalah besar di atas menjadi minimal 5 tugas. Bagian yang dimiliki. Yang lain berarti kan teman ada tadi. A. Beli bahan-bahan kue. Tepung gula telur. B. Menyiapkan bahan-bahan. Menyimpan, mengukur dan mencampur bahan. C. Membuat adonan kue. Mencampur bahan masak dan kirim mengocok. D. Memanggang kue. Mewajibkan adonan secara mungkin mengatur. Sebentar ditanggapi ya. Kalau ada masalah yang berasal dengan ya ditanggapi. Dalam pola cari persamaan, apa pola atau persamaan dari tugas-tugas yang perlu dikerjakan, adakah hal-hal yang bisa dikerjakan dengan cara yang mirip, kemampuan untuk mengidentifikasi pola, tren atau persamaan dalam data atau tugas yang perlu dikerjakan. 3. Tujuan utama acara memastikan semua elemen acara mendukung mencapai tujuan yang telah ditetapkan. Peserta audiens memahami kebutuhan dan harapan peserta untuk merancang acara yang
perencanaan awal, tentukan tujuan dan tema cara identifikasi target. 3. Pembentukan panitia dan pembagian tugas. Tunjukkan koordinator dan anggota untuk setiap divisi, misalnya acara, logistik, publikasi, dana, usaha. 4. Menunjukkan penggunaan frasa dan seterusnya yang umum digunakan dalam penulisan atau percakapan untuk mengindikasikan bahwa daftar atau urutan berlanjut tanpa perlu disebutkan secara lengkap. Oke, itu adalah hasil diskusi kelompok 1. Berikan aplaus saya dulu. Sekarang bagaimana? Ada tanggapan atau pertanyaan dari kelompok lain? Tidak ada? Ada. Bagaimana? Ada. Sudah? Sudah. Baik, sudah fix. Oke, silakan. Kembali kelompok 2 selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari kelompok 2, anggota Sarul Maldi. Berposisi pecah masalah. Uraikan masalah besar di atas menjadi 5 tugas. Bagian yang lebih kecil. A. Pembentukan panitia. B. Penetapan anggaran. C. Penentuan tema dan konsep acara. D. Pemilihan lokasi. D. Pembuatan pola acara. 2. Pengenalan pola acara permasalahannya. Membentuk tim panitia yang terdiri dari perwakilan siswa, guru dan orang tua untuk merencanakan dan mengkoordinasikan acara. 3. Pembentukan panitia, pemilihan lokasi, penetapan anggaran. 4. Bentuk panitia yang terdiri dari siswa, guru dan Terusnya dulu potongannya. Bagaimana? Ada pertanyaan? Iya. Ada. Jadi itulah tadi presentasinya anak-anakku sekalian yang sangat baik dan antusias. Sekarang kita simpulkan ya. Kita buat kesimpulan. Apa kesimpulan dari pelajaran kita pada hari ini? Siapa yang disimpulkan? Ya, siapa yang disimpulkan? Ada yang berpikir komputasional, kemudian berpikir komputasional itu ada tampilannya, yang mana itu, seperti apa. Yang baru-baru kita selesaikan itu adalah menyelesaikan sebuah masalah dengan berpikir komputasional melalui tampilan. Kita sudah selesaikan itu. Nah, saya mau simpulkan. Ada yang bisa simpulkan? Simpulkan. Berpikir komputasional adalah bla bla bla. Siapa bisa? Iqbal mungkin bisa. Iqbal. Tidak bisa, Bu. Tidak ini yang berat. Lapar itu berat. Berpikir komputasional adalah memecah
mesin atau komputer atau mesin dengan menggunakan berbagai macam aplikasi AI. Itu namanya berpikir komputasional. Bukan kita yang berpikir komputer, tapi bagaimana caranya kita bisa menggunakan prompt yang tepat, bahasa yang tepat, sehingga kita menghasilkan apa yang kita inginkan, apa yang kita harapkan. Karena salah prompt, salah juga jawabannya. Oke? Paham? Paham. Jadi ada kolaborasi antara pengguna dengan laptop misalnya atau AI sendiri. Seperti itu. Kemudian ada 4 pilar komputasional. Yang mana pilarnya? Yang pertama adalah dekomposisi. Pecahkan masalahnya menjadi lebih kecil. Dipecahkan masalahnya, misalnya tadi kita akan membuat acara perpisahan dengan budget yang sederhana. Apa yang kita bisa pecahkan masalahnya di situ, dekomposisi. Yang pertama, menentukan panitianya dulu, dananya dulu, kemudian lokasi waktunya, kemudian jadwalnya seperti apa, ya. Kemudian pengenalan pola seperti apa, persamaannya, abstraksi, kita memilih yang lebih penting, yang sangat penting di sini. Proses yang penting fokus. Jadi fokus key yang paling penting dari langkah dekomposisi. Iya, pada proses abstraksi, ya. Kemudian ada algoritma, langkah-langkahnya, menyusun langkah-langkahnya. Jadi langkah-langkah dalam mencapai acara itu supaya sukses, ya, supaya sukses. Iya, ada langkah-langkah yang pertama, temanya dulu. Apa temanya? Oke, ada tema. Kemudian setelah tema, atur jadwalnya. Bagus sekali tadi. Ada gladi, saya dengar ada gladi. Oke. Oke, lanjut. Mau melapor ini apa ini? Iya, sudah lapar kasih. Oke, lanjut. Sebentar lagi lah, sabar ya. Sabar. Ini dulu mau Sabar. Ini dulu. Iya, tunggu masuk lagi ya. Oh iya, jadi ini langkah-langkahnya. Langkah-langkah dalam algoritma
Kamu membaca alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya betul? Ya. Sebelum Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.